Helo bawb a chroeso I taro gyda ni. Wel heddi fi'n mynd I wneud darlleniad mis Ionawr 2026. So mis gyda'r flwyddyn, ni'n mynd I edrych ar egni'r mis, ni'n mynd I edrych ar sialens y mis, a ni'n mynd I gael gair o gyngor wrth ysbryd am y mis sydd o'n blaen ni, okay? Diolch ysbryd, croeso mewn. Allwn ni please cael egni mis Ionawr 2026, mis cyntaf flwyddyn, un grŵp lyflu fan hyn, gyda ni ar YouTube, heddi, please. Cerdyn, egni mis Ionawr. Okay. A egni mis Ionawr yw'r as o bentecle. Na mae'r as o bentecle gallu dod â cyfle newydd mewn I chi, okay? Cyfle newydd ariannol, cyfle gallai fod yn cyfle busnes newydd, gallai fe fod gyrfa newydd, gallai fe fod yn swydd newydd, rhywbeth newydd sy'n mynd I ddod ag arian mewn I chi, okay? Gyda as y pentecle, fel fi'n gwybod, mae'n cyfle I chi wneud arian falle mewn ffordd newydd, falle mewn ffordd smoch chi wedi meddwl am o'r blaen, okay? So mae as y pentecle yn gerdyn lyflu fel egni'r mis, syniadau nhw mewn I chi am wneud arian mewn ffyrdd falle newydd I chi, okay? Fyna, diolch ysbryd. Diolch ysbryd, nawr gewn ni, please, sialens y mis. Beth yw sialens mis Ionawr, please? Okay. A sialens mis Ionawr yw gwas y bentecle, ragor o bentecle. Okay. So sialens chi fan hyn wedyn ni yw cadw'ch lliged ar agor am darn o newyddion, achos mae'r gweision I gyd yn gallu dod â newyddion mewn I ni am rhywbeth, okay? So cyfleon, falle nhw mewn I chi, falle I drio am swydd newydd, okay? Falle welwch chi hysbyseb yn rhywle, yn hysbysebu swydd newydd allwch chi fynd am, okay? Falle daw cyfle mewn I chi wrth rwy'n I wneud arian mewn ffordd tyma bach wahanol fel wedys I o'r blaen. A gwas y pentecle yn siarad am egni ifanc, achos mae'r gweision I gyd yn egni ifanc, okay? So, naill rwy'n ifanc falle'n dod â'r cyfle yma I chi, neu chi'n cwrdd â rwy'n sy'n egni ifanc bod nhw mach yn henach yn I cyrff, neu gallai fe hefyd fod yn blentyn I chi sy'n syniad newydd a gweud pam na dri ydi hwn, okay? So falle bydd rwy'n yn dod â syniad newydd I chi wneud arian y mis Ionawr wedyn ni fan hyn, okay? Diolch ysbryd. Okay, ysbryd, beth yw dy gair o gyngor di am y mis, please? Beth yw dy gair o gyngor di am y mis? Mae dwy di mas Cymru ni nhw. Okay. Y cerdyn cyntaf dath mas yw y cerdyn y cryfder. Nawr, mae ysbryd yn gweithio chi fan hyn bod angen chi fod yn gryf y mis Ionawr, okay? So, os chi yn cael syniadau, wedyn ni, neu cyfleon newydd I wneud arian, wedyn ni, byddwch yn gryf a ewch amdani nhw falle smoch chi'n timlo fel se digon o wybodaeth gyda chi falle am fel sy'n wneud y swydd newydd neu fel sy'n wneud y gyrfa newydd neu timlad y fi fan hyn bod rhaid bod chi'n, beth maen nhw'n gweud, fake it till you make it fan hyn. Mae timlad y fi fan hyn os chi'n cael swydd newydd, okay? Byddwch yn gryf a cerwch amdano fe ty beth, okay? Falle nag chi quite yn siwr fel chi'n mynd I wneud newch chi fe, okay? Droi'ch popeth mas yn iawn I chi fan hyn. Dyna'r gair o gyngor. A wedyn ni gyda'r saith o gleddyf yma. Mae'r saith o gleddyf gallu gweud wrthych chi, falle bod rwy'n yn eich bywyd chi fel hyn sydd ddim yn hollol dibynadwy, okay? So, drychwch mas am yna. Hefyd, mae'r saith o gleddyf gallu gweud bod angen I chi edrych ar ffordd arall o wneud rhywbeth. Okay? Ffordd rownd I rhywbeth. So mae wedi siarad am hwnna hefyd. So os oes rhywbeth chi'n meddwl problem dy fi fel hyn, so fi'n siŵr fel sydd o rownd i'r broblem, ffindwch chi ffordd fan hyn, okay, gyda'r cerdyn yma. Mae hwn yn gerdyn o ffindo ffyrdd I wneud pethau mach yn wahanol hefyd, okay? Ond drychwch mas am rhywun sydd ddim yn ddibeniadwy, sydd ddim yn wastod yn gweud y gwir fan hyn. Okay? Ond byddwch yn gryf a byddwch chi gallu gweld trwy'r person hyn os yw'n nhw'n mewn i'ch bywyd chi. Okay? Diolch ysbryd. Wel, beth fi'n mynd I gael nawr yw mach o glirdeb ar y cerdiau yma. Sga fi dec gwahanol.
croeso mewn ysbryd. A gewn ni clirdeb ar yr as o bentecle, please. A beth sydd gyda ni yw'r 4 o gleddyf. Mae'r 4 o gleddyf yn gweithio fi, bod eisiau chi gymryd tyma bach o amser mas fan hyn i feddwl. Mae'r gleddyf wrth gwrs yn siarad am y pen a gwneud penderfyniadau o'r pen, casyniadau newydd, popeth fel la, Gyd i wneud ar meddwl ar pen. So mae hwn yn gweithio fi, mae'n rhaid chi feddwl am beth chi'n mynd i wneud gyda'r cyfle yma sy'n dod mewn i chi'n ariannol fan hyn ym mis Ionawr. So gyda'r cyfle hyn, mae'n rhaid chi benderfynu o beth i fi'n mynd i wneud a dwi'n mynd amdano fe neu nagwy. A dyna le sy'n eisiau chi gymryd amser mas i benderfynu fan hyn. A wedyn, gewn ni eglurhad ar gwas y pentecle, please. Eglurhad ar gwas y pentecle. Eglurhad gwas y pentecle yw'r 2 o ffyn. Nawr te, fan hyn mae dewis dy chi. Mae dewis dy chi pan sefyll eichi neu symud ymlaen fan hyn. So mae lot o ddewis yn dod ymlaen yn dod drwyddo fan hyn i fi. So mae rhaid chi ddewis falle gyda'ch arian mis hyn. Pan chi'n mynd i adael le ma fe neu sefyll yn stond neu symud ymlaen i wneud rhywbeth newydd gyda'ch bywyd fan hyn. So mae lot o ddewisiadau yn dod lan i fi fan hyn trwy'r darlleniad yma. A fel fi'n gweud, i'r rhan fwyaf chi bydd yn wneud â rhywbeth arian, mater arian neu mater gyrfa neu busnes fan hyn, wedyn ni. So gallwch chi symud ymlaen, gallwch chi naill sefyll i chi, neu gallwch chi symud ymlaen. A wedyn ni, mae hwn yn annog chi i aros i bendromi dros popeth, a wedyn ni wneud penderfyniad. A newch penderfyniad, byddwch yn gryf yn wneud y penderfyniad i symud ymlaen fel la. Ond cadwch llygad mas bod neb yn trial cymryd mantes yno chi fan hyn, sy'n mae'n dod i'ch arian chi. Diolch ysbryd. Gewn ni nawr, please, eglurhad ar cerdyn llyfd. Ar cerdyn hedfanodd mas. Oedd cerdyn yr 8 o ffyn, ond rhwng ffordd wyth fel i fi licio gweud. So, os bydd yr cerdyn rhwng ffordd yma, byddwn ni'n gweud o mae pethau'n symud mlaen yn gyflym i chi. Ond achos bod nhw fan hyn, na, dyw pethau ddim yn symud mlaen yn gyflym, mae'n rhaid chi gymryd eich amser fan hyn, So, gyda'r 4 o gleddyf, a wedyn yr 8 o ffyn rhwng ffordd wyth, wedyn ni, mae angen i chi bendromi fwy fan hyn na beth i chi meddwl, a wneud yn siŵr bod chi'n wneud y penderfyniad iawn yn mis Ionawr, am ty beth yw'r penderfyniad yma. A fel fi'n gweud, i rai o chi swydd newydd bydde neu busnes newydd bydde, a mae rai chi benderfynu pan ybwch chi moyn mynd mlaen â fe. Wedyn ni fan hyn cymrwch eich amser, Achos gallai fod cwbl o dwmpathau yn y llwybr dy chi, So, drychwch mas am wedyn ni mis yma. Diolch ysbryd. Os drychwn ni ar hwn fel fi'n gweud darlleniad arian, wedyn ni mae cyfleon newydd i wneud arian yn dod mewn i chi mis Ionawr. Mae rhaid chi bendromi a penderfynu ar y rai i chi meddwl yw'r opsiynau gorau i chi fyna i wneud ag arian. Wedyn ni mae'r gwas y pendecle hyn yn dod ar cyfleon yn mewn i chi, a wedyn mae rhaid chi benderfynu pan ybwch chi'n sefyll ei chi neu symud ymlaen, i wneud gyda'ch arian fan hyn. A pan ybwch hwnna'n rhoi arian mewn i rhywbeth, mewn i prosiect, mewn i fusnes, beth bynnag yw e, Cymrwch eich amser. A byddwch yn gryf, fan hyn, byddwch yn gryf, a gwyliwch mas am rwy'n gallai fod yn rwy'n sydd ddim yn ddibeniadwy fan hyn, Edrychwch mas am y person hyn, achos falle gallai fod rwy'n yn trio sgymo chi fan hyn i wneud ag arian, So, cymrwch eich amser, a pidwch symud ymlaen rhy gloi, newch yn siŵr bod chi'n gwybod y ffeithiau i gyd cyn bod chi'n symud ymlaen wedyn ni fyna. Os yw hwn yn yrfa i chi neu busnes wedyn ni, mae cyfle i chi gael gyrfa neu cerdyn ma'n joio hedfan iddi am rwy'r reswm, Ysbryd yn Ysbryd ym ond i siŵr bod fi'n rhoi neges iawn i chi fan hyn. So mae cyfleon newydd mynd i mewn i chi fan hyn i gael swydd newydd neu busnes newydd. Mae rhaid chi bendromi pan ybwch chi moyn mynd amdano fe neu bido. Mae cyfle yn dod mewn i chi, mae rhywun yn dod â cyfle mewn i chi fan hyn i symud mlaen yn eich gyrfa neu'ch busnes, a mae'r dewis gyda chi wneud pan i symud mlaen yn ei bido. Mae rhaid bod chi'n gryf a triol gweld trwy rwy'n sy'n trial falle
twyllo chi mewn rwy ffordd, so drychwch mas am hwnna, a wedyn ni, cymrwch eich amser, pidwch sy'n mynd mlaen yn gloi a fe, Falle bod rwy elfen newydd i'ch busnes chi moyn trial, triwch e'n araf bach, pidwch dod i popeth mewn ar unwaith am beth wedyn ni fan hyn. Neu os dyw gyrfa newydd yw newch sy'n siŵr bod chi'n gwybod beth i chi mynd mewn i gyda'r gyrfa newydd yn, Deu fferian i chi, pidwch becsom ne, ond wnewch yn siŵr bod chi'n mynd am y dewis iawn, os chi'n edrych ar hwn fel cariad, dwi ddim yn teimlo fel swn yn cariad i chi am Ionawr, ond os drychwn ni arno fe fel darlleniad cariad wedyn ni, mae cyfle newydd am gariad yn dod mewn i chi. Mae rhaid chi bendromi pen e bod chi moyn symud mlaen gyda'r person ma'n ei bido. Person felly ma'ch yn ifancach na chi'n dod mewn i chi yn rhoi ma'ch o demtasiwn i chi fyna, Mae rhaid chi benderfynu pen e symud mlaen gyda nhw. Byddwch yn gryf, newch yn siŵr os maen nhw'n twyllo chi, a cymrwch bethau'n araf os ych chi'n dechrau perthynas newydd. Os chi mewn perthynas yn barod wedyn ni, cyfleon i chi wneud pethau felly ma'ch yn wahanol, cymrwch amser mas felly i bendromi, a felly siarad â nhw am fel sy'n symud mlaen yn y berthynas yma. Ond newch yn siŵr bod chi'n symud ymlaen yn araf, gam wrth gam, dim fel train, ewch gam wrth gam, os chi'n symud mlaen dyn nhw. Os chi'n edrych ar hwn fel iechyd, wedyn ni, mae cyfle'n dod mewn i chi fan hyn i falle neu rhywbeth yn wahanol gyda chi iechyd. Cymrwch amser mas i ddysgu am beth yw'r cyfle yma. Falle byddwch chi'n gweld hysbyseb am rwy driniaeth neu rhywbeth, a byddwch chi ddim yn siŵr pwy neu fynd amdano fe. Newch yn siŵr bod chi'n dysgu popeth amdano fe wedyn ni newch penderfyniad. Byddwch yn gryf, Newch yn siŵr bod y triniaeth yma yn iawn, bod e'n legit, a pidwch symud mlaen rhy gyflym cyn bod chi'n dysgu popeth am y triniaeth yma. Dyna beth wedyn ni mis yma i chi bwys. Beth fi'n mynd i wneud yw cymryd cerdyn neges o'r ynghylion jyst i orffen y darlleniad am mis Ionawr. Cerdyn fech neges fech i orffen, please. Ysbryd. Gewn ni cerdyn i orffen. A beth sydd gyda ni yw ymddiriwch yn yr amseriad, A mae fe'n gweud, ymddiriwch y don dethwch chi mewn ar. Dyw amser ddim yn rhedeg mas. So ymddiriwch yn y don dethwch chi mewn ar. Dyw amser ddim yn rhedeg mas. So mae hwn yn gweithio fi. Mae popeth mynd i ddigwydd, fel fi'n gweud fan hyn, y cerdyn yma, sy'n gweud newch bethau'n araf, Mae hwn yn gweithio fi, pidwch hasti mewn i penderfyniad. Cymrwch yr amser mas i wneud y penderfyniad ynglyn â beth yw hwn i chi. Wedyn ni newch y dewis ond pidwch hasti. Please, pidwch hasti. Achos na beth yw'r gair o gyngor wrth ysbryd, cofiwch. Pidwch hasti mewn i ddim, A mae hwn yn gweithio fi, mae digon o amser gyda chi, Os dim eisiau chi hasti mewn i penderfyniad o gwbl, Wel, diolch baw. Gobeithio bod chi wedi joio'r darlleniad. Nawr os i chi cofiwch rai bawd lan, cofiwch dan ysgrifio'r sianel, a halwch neges i fi isod os chi wedi joio'r darlleniad. Neu os chi wedi darllen y cardiau ma'ch yn wahanol i fi, dwlen ni siarad i chi amdano fe, dwlen ni drafod fel i ni gyd yn gweld pethau'n wahanol, a timlo pethau'n gwahanol yn greddf, A os oes diddordeb gyda chi mewn cael darlleniad personol, fi'n neud na hefyd nawr ar fideo, a os hoffech chi gael darlleniad personol, mae'r wybodaeth i gyd isod. A tan tro nesaf, joiwch mis Ionawr, newch siŵr bod chi'n cymryd eich amser dros penderfyniadau, a gewch chi mis da, A tan tro nesaf, dychwch ar ôl eich hunain, a welai chi yn y darlleniad nesaf.